လိုင်းဘွားရှိတဲ့ညီကိုမောင်မများဂရုမရှိတဲ့ညီကိုမောင်မများဂရုအပြင်ဖက်မှာကျွန်တော်တို့သူတစ်ပါးရဲ့ sharing လုပ်ခြင်းအဖြစ်နေ့ရက်စဉ်တိုင်းစောင့်မျှော်နားဆင်နေကြတော့ယုံကြည်သူညီကိုမောင်မများမယုံကြည်သူသမားမိတ်ဆွေများအားလုံးကိုယေရှုနာမအဖြစ်မင်္ဂလာမနက်ခင်းပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်သခြင်းပါတယ်။တာယာတော်မနက်ခင်းလေးမှာယေရှုနာမအဖြစ်အားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်ကောင်းချီးပေးပါတယ်။တရက်တာလုံးဘုရားသခင်ရဲ့ကွယ်ကစောင့်မခြင်းဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြာဖြာသည်ဒီကနေ့တရားဒေသနာကိုနားထောင်တော့မဲ့သင်နဲ့တိမိသားစုပေါ်မှာတက်ရောက်ပါစေလို့အအူဆုံးဆုတောင်းမေတ္တာပို့လိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တော်လို့ဘတ်တော်ကိုနားထောင်ဖို့ရင်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်မနားထောင်ခင်မဟောကြားခင်မှာအတူတူကဆုတောင်းကြပါစို့ကောင်းမြတ်ဆုံးလင်တော်မူ၏သားသမီးကိုချစ်တော်မူတော်ဖခင်ယာကျေးဇူးတော်ကြီးလာပါတယ်လို့ဝန်ခံပါတယ်တညတာလုံးအမောင်မှာအိတ်ဆက်အနာယူခွင့်ရတည်တော်မကအကောင်းမွန်ဆုံးကြော်ဖြတ်ခွင့်ကိုပေးပါတယ်ဒီကနေ့နေ့ရက်တစ်ကိုပြန်လဲဝင်စားခွင့်အသက်ရှင်သွားလာခွင့်ကိုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတော်ကြီးလာပါတယ်ကိုတော်အခုချိန်မှာကျွန်တော်တို့တရက်နေ့တစ်ကိုကျွန်တော်တို့မကြော်ဖြတ်ခင်မှာပထမဦးဆုံးကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တော်နောက်ဘက်တော်ကိုနာခံပြီးတော့မှတရက်တာအတွက်ခွန်အားယူနေတာဖြစ်ပါတယ်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဒီဟောကြားတဲ့သူရောကြားနာတဲ့သူရောအသက်တာထဲမှာထိမိ၍တည်ဆောက်စရာဖြစ်စေပါမည်ကြောင့်အချိန်တိုင်းကိုကိုတော်လက်တော်ထဲမှာအနန္တနဲ့ခါမှာကယ်တင်ပိုင်ရှင်ယေရှုခရစ်တော်နာမအားဖြင့်ဆုတောင်းဆက်ကအနံ့ကြပါလိဖဖရာအာမင်ချစ်တော်ညီကိုမောင်တို့ဒီကနေ့အားလုံးနဲ့ဝင်ကားခြင်းနဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကတော့စီရင်ခြင်းနဲ့တိဆောက်ပေးခြင်းဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်အဓိကအခြေပြုချက်ကရှမသက်ခရွင့်ခန်းကြီးခွန်အငယ်တက်ကနေ6ဖြစ်ပါတယ်ရှမသက်ခရွင့်ခန်းကြီးခွန်အငယ်တက်ကနေ6ဖြစ်ပါတယ်ဒီရှမသက်ခရွင့်ခန်းကြီးခွန်ကလည်းကျွန်တော်တို့တောင်ပေါ်ဒေသနာရဲ့တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အရှိမတောင်ပေါ်ဒေသနာမင်္ဂလာ၈ပါးကနေစပြီးမှပြောလာတာအများကြီးပြောပြီးပါပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ထပ်မံတစ်ခါရှင်းပြပါမယ်တောင်ပေါ်ဒေသနာဆိုတာဘာလဲတောင်ပေါ်ဒေသနာဆိုတာတစ်ချိန်လုံးကသခင်ယေရှုခရစ်တော်ခေတ်ကာလမှာသူတရားဟောတဲ့အခါမှာတောင်ကုန်းလေးပေါ်မှာဟောခဲ့တဲ့အရှိကြီးဖြစ်တဲ့တရားဟောချက်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတရားဟောချက်ကိုရှမသက်ခရွင့်ခန်းကြီး96အဲ့ဒီအခန်းကြီး3ခန်းလုံးမှာတေချာလေးမှတ်သားထားတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတောင်ပေါ်သီတနာအရှိကြီးထဲမှာကျွန်တော်တို့ဖြည်းဖြည်းချင်းတစ်ခုပြီးတစ်ခုဟောနေတာဒီကနေ့အခန်းကြီး9ထဲကဒီစီရင်ခြင်းနဲ့တိဆောက်ပေးခြင်းအကြောင်းအရာထိရောက်လာတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကျမ်းချက်ကိုအရင်ဖတ်မယ်နော်ဒီကနေ့မနေ့ရှမသက်ခရွင့်ခန်းကြီးခွန်ငယ်တက်ကနေ6တကယ်လို့မိမိကျန်းစာအုပ်ရှိတယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ကျန်းစာအုပ်ကိုဖွင့်ဟထားပါပြီးလို့ရှိရင်ကျန်းစာအုပ်ထဲမှာမတ်ဆရာရှိတာချစ်ဆရာရှိတာချစ်ပါမတ်ပါလို့ခွန်အားပေးခြင်း ਨੇ ရှမသက်ခရွင့်ခန်းကြီးခွန်ငယ်တက်ကနေ6တင်တို့ဒီစစ်ကြောဆုံးဖြစ်ခြင်းနဲ့ကင်းလို့ရမည်အကြောင်းသူတစ်ပါးဤအမှု၌စစ်ကြောဆုံးဖြစ်ခြင်းကိုမပြုကြနဲ့တင်တို့ဒီအကျင့်တရားအတိုင်းသူတစ်ပါးကိုစီရင်ကြ၏ထိုတရားအတိုင်းစီရင်ခြင်းကိုခံရကြမည်အကျဉ်းချင်းတင်းပမာဏနဲ့သူတစ်ပါးအပေးထိုပမာဏအတိုင်းကိုခံရကြမည်ကိုမျက်စိ၌ရှိသောတန်ခြင်းကိုမအောင်မိပဲညီအကိုမျက်စိ၌ရှိသောငေါ့ငယ်ကိုအဘဲကြောင့်ကြည့်ရှုသနည်းကိုမျက်စိ၌တန်ခြင်းရှိလျက်ပင်ညီအကိုအားတင်းမျက်စိ၌ရှိသောငေါ့ငယ်ကိုထုတ်ပြရစေဟုအဘဲတို့ဆိုသနည်းလူဝတ်တော်သူကိုမျက်စိ၌ရှိသောတန်ခြင်းကိုရှေးဥစွာထုတ်ပြလောနောက်မှညီအကိုမျက်စိ၌ရှိသောငေါ့ငယ်ကိုထုတ်ပြခြင်းကရှင်းလင်းစွာမြင်လိမ့်မည်ဖြူစင်သောအရာကိုခွေးတို့အားမပေးကြနှင့်ပလဲယတနာတို့ကိုဝတ်တို့ရှိမှမချထားကြနှင့်တို့ပြုလင်ထိုအရာတို့ကိုကြုံနေ၍တင်တို့ကိုလဲလျက်ကိုက်ဖြက်ကြလိမ့်မည်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဒီမှာပဲဖတ်ရှုရဲ့နားမှာဖြစ်ပါတယ်ဖတ်သွားတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုတင်ကိုယ်တိုင်ဖတ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်မေးချင်တယ်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ကိုတင်နားလဲရဲ့လားတင်ဘလို့နားလဲထားလဲမသိပါဘူးနော်ကျွန်တော်တို့မြောက်များစွာတော့အဖြစ်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုအစဆုံးဖတ်တယ်ဖတ်တာအင်မတန်ကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့တခါတလေသူ့ရဲ့အသေးပဲကိုနားမလည်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့အလင်းကိုမရပဲဖြစ်နေတတ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီရာလေးကိုကျွန်တော်အလင်းနည်းနည်းလေးပေးချင်ပါတယ်ဒီကနေ့မနေ့မှာခေါင်းစဉ်ကစီရင်ခြင်းနဲ့တိဆောက်ပေးခြင်းဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ကိုကျွန်တော်ပေးထားပါတယ်အဦးဆုံးကျွန်တော်တို့နားလည်ရမှာစီရင်ခြင်းဆိုတာပါလေဒီနေရာမှာပြောတဲ့စီရင်ခြင်းဆိုတာကတရားသူကြီးတယောက်ကအပြစ်သားတယောက်ကိုစီရင်စစ်ကြောတယ်လို့မျိုးပိုင်းဖြတ်ခြင်းကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။များသောအားဖြင့်ခရစ်ယာန်တွေကဒီကျမ်းစာကိုဖတ်ပြီးတော့မှဘလို့ပြောကြလဲဆိုဟာသူမျိုးမပြောနဲ့သူမျိုးမပြောနဲ့မပြောရဘူးမပြောရအောင်ကျမ်းစာကသူမျိုးကိုမစီရင်နဲ့လို့ပြောတာငါတို့ကဘလောက်ကောင်းလို့လဲသူမျိုးကိုပြောရအောင်အဲအဲ့လိုမျိုးပြောတတ်ကြတယ်။ဒီလိုခံယူမှုကအင်မတန်မာယွန်းတဲ့ခံယူမှုဖြစ်ပါတယ်။တမန်ကျမ်းစာရဲ့
solo jengga, adi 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 bermahu bau, lawa lawa mahu bau. Di kene miano kriya ni, alu kan yujar. Ha, kumyesi he ma, tanjin o ma, awme we balu tu miang ngau ngau, tau piao yara le, tu miang o balu tau siin yara le. A cincin ma siin le, lu cengar he ma piao le mahu bulah soyu lo ma, alu kan yujar. Alu kan yuraga, kan yumu emdan lemani wale, cito ni ku malu malu. Tapi Yesus piao ke le, ma siin ne sura ayaga, tu ye. Adibe tu si bar, masih ini soraga, tu tu bahagu tisau pide siin cemio mahu bene, tu tu bahagu asyaya zide siin cemio, tu tu bahagu makau pide siin cemio, tu tu bahagu apa le, tamen taka mahu maka pure siin cemio malu ne sorau pure apa bar. Di ni ama tu tu bahagu tisau pide siin cemio, lupa yang tu dalam kong api tapa dide. Solo cenaga di semua tekrar yang kami kongai tekan ni cawma di ka pobia cenaga, tegelu tu miago siin cene soin, dilu dilu lupa soin ma pobia thade soin puman balik me, hobar eh, turu bago masiin ne suraga, turu bago asyaya sepo, turu bago turu makau caw mpyo ne, pilosin turu ba di balik mahu makari pyo biro ma tu gua file, asyaya po nama pye po malu ba ne lu pyora. So, dari mana dikehisaga cenderungu mama mampain cahne lu pioni dah longwa longwa mahu bau. Ubo matku bimen aja no. Saya tayau yoga mayung sua hojani de suwazu. Tama cendana longwa lewcho tuhni de iago tu hojani de. Enaku cenderunga di siam mani de suiro ma cendana taupiar de kama. Tapi yungji duriya siaga belau mani lu le tu pioya aw suiro ma alumiu piola lari si. Di jenca gua cipu malai, di jenca. Alu kan yumuga imda mayone ya apa? Mama pain cahlo mayare jenca mahu bau di jenca ga. Mama gua ma pain cahne lo pioni ramu bau. Sejauh sompi cian, tulu bago siin cian suraga mahu maman siin cian, do mahu koko ringa mana ye tane tu miago siin cian dia ubi apa? Tapi omeno, tapi omeno, di jenca ga bago solu cina le suro. Tu miangu mahu memang biasa cene, kuku orang mahye tane tu dua bagu tuasi yang cengu sulu rapi par. Adi lu malu bane lu tamacen zaga pobia par. Tanya tu dua bagu si yang cene so ngale tu lu miu amamanila kuku gu ayeh senchiamu kuku senchiamu kuku gu senchiamu biro ma kuku gu kumye si tega tanjingu nolai biso yen. Ni kau yang mesti dia kan ngau ngau tu lu yang melu jenaga kan pobia hari mahu bula. Tapi yang di jenaga tu mian makau jangan gua mpyo bane. Nau biro mah kau amaji lu kaya dana tu mian ye amati teli gua matau pia bane lu pyo rapi par. Nale deh no ubu malih tapi bame. Imatna ni dah ayam muni dia pakai tiaga. Lambi mah elai taulai salai movie mah ni dia tiaga. Tu tahu gua belum tahu pula ni so, tapi ayah matau bane kuah, ayah tahu dah makau ni, ayah ni dah tahu ni dah, baru tahu ni dah le so, mah seni ni dah netu. Nale bilam dia no, now seli imatan cai de tiaga, ni dah seli tahu ni bima tu tahu tuai mah sumai, heh seli matau ni kuah, baru seli tahu dah le, eh elumyo sumai itu bo, eli elumyo sumai cengar eh, siye elu tadi tamacen lah hega pula le adi bebabe. Kumye si dega tanjing gua matau bane, tumya me si dega ngau ngai gua balu tatau dale. Tumya me si dia ngau ngai gua matau ya robu lazo, tau ya ma bo, tau ya ma bo. Tapi me kumye si dia mat tanjing si dago ayen peba. Padahal le, kumye si ma si dega tanjing gua ayen peba. Ubo ma imatan ayen muni de api tiaga, di ayen gua pebi nanda ya bi ma tu tago soma lu ya me. Soma lu me ya ramu, soma ya ma bo. Kuah ayam ni dah murni dia, so kau tahu ha ayam kong ni dah wangat tahu balu piyam lah, mpiyau ni. Kuku ni kan apa file? Ayam gua pih me, nangda ya me, bima tahu pih semua, tapi taro api lo bule. Tama kau muka api pih lagi, api le mula do. Sulu cina aku mesti dia tanjung tu lagi, bini tu mesti dia ngau ngau tu boyan tu juzah ya me, tu kuni ya me, tisau pih ya me. Hebat no? Aku grup he mana ni dek ni kau mami, betin nama pawai ni lor cina mati u. Tapi macam tin tu tin dah cincin lo, mida haya si mabe. Hello mida haya si dek ama tin tu tin dah tayar mani dek suin ceno luat tisau piar. A tin tu tin dah tayar mani dek dombo muro sang tayar marwa dek suin ceno luat tadi ne tadi piar dek mida ne tadi piar dek tisau piar dek.
อ่าไอ้หลูลุ้งๆหัวอะตีนตูตีนตาเตยๆมาแค่ไล่เดะโดมโหอมุรอสังก็มานี่เลยสิจรเราไม่ပြောเยเบเนี่ยไม่ပြောเนี่ยไม่ပြောเนี่ยพยาหลูโหไม่ပြောเนี่ยงารู้เจ๋งชิ้นขันย่าเมสูมาจ้องนี่ดล่ะโดมโหอ่าอะตีนตาชิ้นๆแล้วไม่ပြောเนี่ยงารู้แลเอาก้าวเลยดูโหต้องไม่ပြောเนี่ยไอ้หลูล่ะ no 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 ไอ้หลูคันอยู่ชิ้นก็ไอ้มันมายืนบาไอ้หลูสูโลชิ้นตูมากูมาเสร็จพี่มามานี่ยามาล่ะบ่ป่าวกูโกไรก็อเมียนหนองตายะเมหนองตายะพี่มาตูเมียวก็เลยตะดิไปยามา ဒီလိုစီရင်ခြင်းမျိုးကဒီလိုပြောပြခြင်းမျိုးကမေတ္တာကိုမေ့ဖြားခံတဲ့ပြောပြခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါကိုလှုပ်တင်ပါတယ်မလှုပ်တင်တာကကိုမကောင်းတာတည်ရတာနဲ့သူများနည်းနည်းလေးမကောင်းတာကိုအပြစ်ပြောနေတာကိုပြောတာဖြစ်တဲ့သခင်ယေရှုကနားလေတယ်နော်ဒါလို့ဆိုတော့နားလေမယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်ဒါကြောင့်တင်းတို့ဒီတဲ့အကျင့်တရားအတိုင်းသူတို့ဘာကိုစီရင်သူထိုတရားအတိုင်းစီရင်ခြင်းကိုခံရကြမြင်အကျင့်ချ
ကိုလဲပါဖြစ်လဲအဲ့လိုအပြောခံရမှာတဲ့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကိုလဲမားနေတာကိုမျက်စိနိုင်ရှိရောတန်ကျင်ကိုမအောင်မိပဲညီအကိုမျက်စိနိုင်ရှိရောငောင့်ငယ်ကိုအဘဲတို့ကြည့်ရှုတနေဒီရဲ့ကျန်းစာကသူများကိုမပြောရဘူးသူများကိုတွိုင်းမှာအတတိမပေးရဘူးလို့လုံးဝလုံးဝမတက်ရောက်ပါဘူးနော်မားမှန်ကိုပိုင်းခြားတတ်ဖို့အင်မတန်အရေးကြီးပါတယ်ပြီးရင်ညီအကိုတွေကိုတိဆောက်ပေးဖို့အင်မတန်အရေးကြီးပါတယ်မဟု
can add yaw suit down baby po, piara can a pig go po pia po, general down baker, general blue low yeromle, mapioya woosui. Tano Amuro sound related to the buyer a pig go po pia yadlu, the deep yadlu, the south pia rapide, dive me, go go right as in uzo, sin chin yarapide. Mamangule, Korean time pine chayame. My own need a mesa property, myaji degree ma twelavi, see a mere purely. The lare, ye shoot the umasu re a puriga. Oh, grew dima sweet heavy roma, the antina not on kind. The king ye shook toga, do the aching, lose a deep yella can be, at a theoma vepete, theobi machide, at a another gushin, eh, that jump suit down in a one and another gushin, na mana suit down yare, kuwa through, don't think checka. So, dilu money de yago genoa mapiorogla. Pioyame, tiago tiao de dipiame. A kuchino pione don't think bima or ma bene yaw la or ma eddy a point em a bow in navy limitio. Tajan eddy luri with general the dima piaula. Piame, cuckoo and bow in ilama bow in ila sinchi viroma. To meow let the dipiame. Damada linkumia city got tangingo, tolo, bima, near guyamia city and nongego, tonai melee, hola. Diniama not an elation yachin at the kushi. Eragaro tangin and nongi. The key issue bure, kumia city ma tangin she, lubure de kama. Tan the Chonoa Kumia City Machine Mobabu. Bong song chip bare. Barele, bong song chip bare. Tanjin Sura, Kumia City at Tanjin Sura. Tanjin and Nong Ego, a chuja janet, Boubuma beat her up chipare. Tanjin Sura, General, a myaji market daroma. To me, nenele money they do, to top yara of your chipare. Nale belam do no. Near Kumia Siga Nong Ezura, near Kua nenele be marketed. A man at General at the eye money. Arauro ma kuye a magu kum sin chin bene, non da mea bene, ni a kuga a magu genorua tuatua vima a pietinida. Arau biora no, arau biora. Tajao, tangin e ngong isura bong song chepe pede, the game messi tema shini rao biora mubabu. Messi zura bale, messi zura geno a tata tema shini de winy yama, payantakin upi market a pidio biora. So, Eddie Go, Goku ranga a magi lo, you are to mea a manging a little toma pioba nere, Goku ranga papile. As you know, Daya Vidoma, Ni Akugo Taku Niva, Ti Sau Viva. Okay, Tapiomeno, the Angetikani, Angengati, the Charlie General, Angengama, so Machin Labelo Viole, Liu at all to the Kumia Sina Shido Tanjingo, Shields or Topia Law, Nama near Kumia Sina Shido, Nongego, Topia Chinga, Shinlings or Mille Mide. Okay, Angengama, so Tashine, Solo Chenaga General, Ti Sau Kaina, Malone Lopiora Mo, Tot Ti Sau Kaina. ညာဝံအပြစ်ခရရနေကဒီကျန်ချက်ကိုဖတ်လိုက်ပြီးတော့မဟာအငါတို့အချင်းချင်းအပြစ်မပြောနဲ့မပြောနဲ့မပြောနဲ့ချစ်တော်ညီကိုမော်မာတို့အပြစ်ပြောတယ်ဆိုတာအသေးပဲနှစ်ခုတက်ရောက်ပါတယ်တစ်ခုကသူ့ကိုအရှက်ရစေဖို့သူ့အကျိုးကိုမမျှော်ဘဲနဲ့သူ့ကိုစီရင်တဲ့အဲ့လိုမျိုးအပြစ်ပြောချင်းလားတို့မဟုတ်သူ့ကိုတီဆောက်ပေးချင်တဲ့စိတ်နဲ့သူ့အပြစ်ကိုတတိပေးနေတာလားဒီနေရာမှာသခင်ယေရှုခရစ်တော်
tapi me tugu di sao pichin le sei ne po pya ba upama chanaw lo tin au sia tiao ni ne pyo me so tin tu tin da tiao yao ga tama chan san ne myin nyut de apit ko lou mi de so yin chanaw lo wa ba phi le twa pyo pya ya ba de da ma de no da apit no phaya thakin ma chai bu no naung da yao pho lu de no so yin ma pyo pya pho lu ba de Mahoying general, ha, ma pure one, and Narama allow tea, a gown to Mahoung, a top your piano, so general, at Neosia, Losia, or Machido, Lihoreno, Teosia, yet Loga Bale. To me, I a pidigo, Taupia Pode, a tea, sau piame luli, sutau piame luli, being babile, a toagua, con a piame luli. Yonji to relate the time of it. General, a chinchin, con a piame, general, a chinchin, babile, the deep piame. Chichin mitan at the deep piame. A share yazi boom hobu, a chu yuzi boom hobu, a chu yazi boo, di sao piam. Okay, da ange tikan in aye a debe pepper. Ange chomaga Neneli nalia kere gentia the chego, geno patchen, no? Puse no yago, quiru ama pijani, palaya the narugo, what do shima, machata jani? Toro pulin to yarugo, jo nivit, the nogo, lelia kaipia jale mide. A barbole, general ringing a roll at the gencha pat an amleu. A coo, group him on needed to relay the gencha go nale yella. Puse no yago, quido ama pijani, palay at an adugo, wetu shima, macha hajan is from barbole. The gelo chenza, o mimi chenza, open heart as we bobby lina wine harbor say a shimjamino. Puse no yane, palay at an asura, a chujaja, bon uboma beat her up chipper. Barele, bon uboma beat her up chipper. Puseno ayane, palaya the nasura. General teacher lila revekama, tama chenza yes cigar origo, bong sound up chepar. Parele, tama chenza yes cigar origo, bong sound up chepar. Puseno ayane, palaya the na. Puseno is ram muin jemaga, nashino yago, pure up chepar. Palaya the nasura let tambuji de yaw pure up it. Nashino ayane, palaya the na, tambuji de yariga, bago bong sound lazuro. Tama chenza ye chenza gado rigu, payasa gado rigu, bongsong na chepar. Okay, diniyama no viroma. Queen a waka bago bongsong ale. Queen a waka, chenodo di, palaya the nane, tansine yago, tambu, matata de. Di tama chenza ye, the deep beachingo, loma loma tambu, matade, loot a chu, bongsong na chepar. Parele, tama chenza ye saga, the deep beach agago, loma loma. Tambu matata de loot the chugu, bongs on up the party. Matano Ubu mataku biobiame, genoro, a poma biorelli, a kuya messia tangin or tobi man yegu, to add the deep beba, the south beba look, don't in hurry, hold no? Hold de genoro yegu, the deep beyame, to me, money, genoro, chance agane, don't in beyame, the deep beyame, hobby. Dabi me, genoro, the deep of be de kama, the chu luriga, lemma kanja wuli. The Chuluria, Lamakan Yong de Macau, General Yam Pude, Yam Mure, Domo attain Adama Bapile. Do that had a chance, Aline, General Yan La Pit, Sadapi Sadapi. She de Machu Matina she de. Bedua Chaimale, do ye a pigo, the deep beera, Bedua Chaimale. Need that money de Nolo, Twima, the deep beam, Yaro Apil Luria, the Machaijao. Alo Machaijare come at the corner compiobi Yavi, the Gelo, Yan La Pume, do the Dimatab, do Lamakan Wubanyasui, now so like Bari. I did the ball pure up today. She simply pure mess when General Ewan Galita ya, Tamajan that he got Ewan Galita ya go. My own G do you top your piare, so ye. The chum young G do we at the Charlie Natong Jar, the chum young G do we are Namatong Yong Macau General Bapile. Yam Pian purely, hold on. Yam Pian pure comma, Athen Arama, Tuama, Pian Simon Mapiovane, the chua, Sagana in Lurely, hold on. Did the Dilu so in the Lua, Dilu so in the Lua, so ma. That means a gana la lure, tambo matata bu. Sizajino, puce in tansine yago, quido, topi hang, quia blue tambo tata male. What muid halam do you know, eh, male? A cool, grut hair lure. What muid halam do? Ema, what muid hare swing, general ye swish, shui sway juru, shui lekau, shui le sodo, palay at anaro. What ema topi tabi gila? Do tambo tata mla. Matata boo, to tambo matata boo, to nam lewu, bajangle, eddie ha yet anabalu, to matibu, tambo, to nam lewu. Nipako mali, hold on. Eddie the boat the yave. Genoro, tambo she de tama genago, to miau the deed of pide kama. The ya hobby de kama, the chu ludiga, yemu jare. Yemure kama, atne arma tomachabianere.
yobin yabi, tala lore, through tambu matata de tubo, machapi ne. Okay, dagunale villa, pianpavi meno, pusine o yago, quidu amapijani, palea danaru, wet to shima machata jani. Toro bulin to yarugu, joni, tenugu lele, kaipe jalini. Tama jans a gago, tambu matata de duri. Even glee sagago, yam pure durigo. ကျွန်တော်တို့ အတင်း အာရမະ မပြောပါနဲ့ ဆိုတဲ့ 3 တင် ချက် ဖြစ်ပါတယ် အဓိက အားဖြင့် အပေါ်မှာ ဆက်ဆက် ပြောရမယ် ဆိုရင် သူများကို တတိ ပေးတဲ့ နေရာမှာ တတိ ပေးရမယ် ဒါပေမဲ့ တတိ ပေးတဲ့အခါမှာ तू လက်မခံဘူး ရန်လာ ပြုတ်တယ် ဆိုရင် တတိ ပေးစရာ မလိုတော့ဘူး ဆိုတဲ့ သဘော ဖြစ်ပါတယ် ဒါကို နားလည်မယ် လို့ ထင်တယ် ဟုတ်ပြီနော် နှီးကုန်း ချုပ်မှ ပြောပြီးမယ် ဒီကနေ့ ပြောသွားတာက စီရင်ခြင်းနဲ့ တိဆောက် ပေးခြင်း ဖြစ်ပါတယ် Seeing chins or ah, to mea a pig go to a seeing it, to mea macon jang re pure, to mea hago to a deep beat it. Ay hago, malo ya boo, so da ne, lo yare, so that jang na koo shin yarare. Malo yaraga, koo koo nam da mea bene, koo koo masin chin bene, koo mago ma pin bene, to mea go matoa pure bane, so that hago, don't den dware. Be to mea go, a shay yazi chinga, to mea go to a yu ma seeing it, ma pine chin it, pure up yet. ဆိုတော့စီရင်ရမယ်ပိုင်းဖြည့်ရမယ်အာတတိပေးရမယ်ဆိုတဲ့အပိုင်းလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ကိုကိုကိုစင်ချင်ပြီးပြီကိုကိုနောင်တရပြီးပြီဆိုရင်မေတ္တာနဲ့တမာတရားအဖြစ်သူတပားကိုတတိပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကိုမျက်စိတွေကတန်ခြင်းထုတ်ပြီးပြီဆိုရင်ညီအကိုရဲ့မျက်စိတွေကငေါ့ငယ်ကိုထုတ်ဖို့ရန်အတွက်ကူညီရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်နားလည်ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ ရန်ပြုတ်တယ်လက်မခံဘူးဆိုရင်အတင်းအာရမသွားမလုံနဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုနောက်ဆုံးကျမ်းချက်မှာကျွန်တော်တို့တေချာလေးဖော်ပြထားပါတယ်ဒီကျမ်းချက်ကိုအားလုံးနားလည်လိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်တယ်အသက်တာမှာတကယ်တိဆောက်စရာဖြစ်စေမယ်လို့လည်းယုံကြည်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကပတ်တော်ကိုဒီမှာပဲနောက်ဆုံးနှိကုံချုပ်ရက်နားလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့နားမလဲတာရှိလို့ရှိရင်ပြောသွားတဲ့အထဲမှာနားမလဲတာရှိရင်ကျွန်တော်အ